guarda il fadono ce la faccio ferma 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 salve la patente non ce l'ho non ce l'ha libretto della moto non ce l'ho come so non che scrivi uguale anche quel non ce l'ha anche non ce l'ha vabbè qua il faro scusami non ce l'ho come sopra di sopra i freni non ce l'ho va bene non ti scrivo non ce l'ho e qui la freccia non ce l'ho anche questa non ce l'ho la freccia non ce l'ho il libretto non ce l'ho la patente non ce l'ho e non ho capito come la mettiamo come la mettiamo la devi mettere per forza contro il muro perché il cavalletto non ce l'ho contro il muro il cavalletto non ce l'ho perché il cavalletto non ce l'ho non ce l'ho provo non ce l'ho provo non ce l'ho provare a mezzo il cavalletto non ce l'ho eh ma vedi un po' il cristiano piano se ne va camminando con questo e mo oh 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 oh